Sian marhitehite pasupasu ni Tuhan di hita saluhutna, tarlumobi di saluhut hamu dongan tubungku. Boru, siapa kamu? Bere, bere hita. Parjolo ma tu horong ni ulaulanta. Tu horong ni ulaulanta parjolo. Na i jolo, na i jolo. Dengke tio. Na i jolo. Dengke sumurtu helanta tu borunta. Langsung sada. Pasahat angka na uli panggabean ma tutu nasida. Jadi di hamu pe, helangku nang borungku, helanami nang borunami. Dison hupasahat hami dengke simudurudur. Na mangkatahon ma on, rap udur ma hamu tu dolok, rap udur ma tu toruan, rap udur ma tong hamuna manjangkon, i ma angka na uli angka na denggan dohot pangkirimannami. Hatop ma borungku dililiti andorna, rap ma hamu tongtong tu joloan on. Dipaudur tolu, sai tubu ma ngolungolu, dalan ni angka parsaulian angka panggabean na laho mamuji pasangaphon goar ni Tuhanta. Di hamu borunami, di horong ulaulanta dohot horong ni ulaula ni ulaula i. Na i meja i, na i meja on marpiring baen hamu sude. Jala dengke sahat ma on, sahat ma na uli. Sude marpiring, borunami marsiurupan hamu. Pasupasu ni Tuhanta Ammartua Debata. Jadi saonnari. On jo tadopi na i meja on. Tu hela i ma parjolo, helanta. Las ma roham hela da. Ia naung dipillit ho borungki na gabe parsonduk bolonmu. Pos ma roham. Nga huajari imana sian na menek. Burju na gabe parsonduk bolon. Borunami. Dipadua hali. Asa rap hamuna. Jala dipatolu hali ma muse. Borunami. Ate. Talayani na marmeja on jo. Ate. Unang repot hamu di pudi. Na meja on jo talayani. Ate. Las ma roham boru. Oh, ison ma tabaen meja i. Sai Tuhanta ma na mandongani hamuna, mamasumasu hamu di bagasan parngoluonmuna, parrumatanggaonmuna tu joloan on. Hatop borungku dililiti andormu. Ison pe pasahatonnami tu hamu boras pir. Boras sakti, boras saribu, sakti madingin, sakti matogu. Horas tondi madingin, pir tondi matogu. Jadi pasahatonnami ma tu hamuna, asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tu tondimuna, lujuluju ma di hamuna angka pansamotan. Horas, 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 horas ma di hita saluhutna. Hupasahat hami ma tu hulahulanami Raja i Purba. Dung sidung annon hulahulanami Raja i Purba, hupasahat hami ma tu hamuna, i ma hulahula ni hulahulanami. Ndang adong dapotan ni ujung an, bereng parrohahon hamu tanganhon. Borunami. Taradoti jo na marmeja on. Rumah tangga na berbahagia tu angka tingki na naeng ro. Songon i pe na boi hupasahat hami, sititi sihompa golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe na boi hupasahat hami dengke simudurudur indahan las. Debata ma na manggohi pasupasuna. Di hamu borunami, asa adong annon na manganturehon dengke sian meja ni pengantin da, tor sigop hamu. Hulala dos ma rohanta di hamu hulahulanami Raja i Nainggolan Hutabalian. Dung sidung sian hulahula ni raja i annon. Hulahula ni hulahulanta ni ndang adong dapotan dope. Nga dapotan hamu tulang, ompung. Ndang dope, bereng ma ni. Ganti hamu jo baterai ni mik on parmusik. Tolong bantu. Tapahatop, tapahatop. Pahatop hamu. Air minum. Tuson ma jolo, tuson. Air minum. Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Amangboru, ison ndang mangan dope, ison ndang aha dope, ndang rade dope sipanganon. Jalo pasahat hami ma. Parbue pir, sipir ni tondi, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna pahompuhon, lujuluju ma nang pangomoan. Emma tutu. Tintin ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na dipatupa nami, sai godang ma pinasuna. Ate, songon i ma raja nami, manyusul ma. Nga diurus sipanganon. Tapalu ma tangiang ate, tulang na burju. Dos ma rohanta, amangboru. Dos ma rohanta, tulang. Pasahat hamu tu suhut. Mangadopi angka ngolungolu na tu suhut bolon. Iya. Na so mangan. Pinggan panganan tu pamarai. Cuci tangan dulu na so mangan, na so ro indahan. Ompung ni si Jonas. Angka na so ro indahan. Asa ro on ma songon nidok ni na matua. Sahat. Sititi ma sigompa. Pinggan panganan. Songon on pe na tarpatupa hami ompungmuna. Tu hulahula Purba. Mangan tulang. Di hulahula nami, molo tung pe ndang dapot dope sipanganon. Pinggan panganan tu boru, Ompung Gisel Simamora, boru Aritonang. Dison ro do hami mamboan dengke simundur-undur, dengke sahat, dengke tio. Ompung Gisel. Tongtong mangudurhon anak tulang Silaban Sihombing Nainggolan. Pasahat hamu. Jala Debata, Debata ma na mangaramoti hamu. Bona tulang Purba. Mauliate. Bona tulang Purba, pasahat hamu. Yon, yon, yon. Iya. Pinggan panganan do, pinggan panganan. Bona, pasahat. Songon i ma nang di tulang nami. Pinggan panganan. Piga nai na so dapot indahan i, piga nai. Nainggolan. Sada nai. Nga? Adong dope ra sap lima halak nai na so indahan, sap lima halak nai. Hulahula martinodohon. Oke. Simanjuntak. Nunga sahat. Di hamu tulang nami Sinaga dohot Lumban Raja. Pasahat hamu. Sahali pasahathon ma hami. Simanjuntak. I ma pinggan parlompanan i dohot jambar. Tu hamu tulang nami. Ompung Rudi Aritonang. Raja i Sinaga dohot raja i Lumban Raja. Iya, iya, iya. Somba ma, somba ma hupasahat hami tu hamu. Las on ma tong pinggan parlompanan. Selanjutna. Las ma rohamu manjalosa, tulang. Lanjut. Ulu dengke ni pinggan panganan. Tu bona tulang, raja i Batuara. Somba ma tong hupasahat hami tu hamu. Baen pinggan parlompanan i. Iya. Iya. Dohot hulahula na maranggi, raja i Batuara, somba ma tong hupasahat hami tu hamu. Tulang rorobot. Tulang mangihut nangkaning. Simanjuntak. Nga i dia, i sana pe lagi dia, bah. Oke, oke. Oke, siap. Pinggan parlompanan na i dia.